Շատ լաւ, պիտի շարունակենք սերտողութիւնը, որ սկսանք, խաչուած կեանք նիւթը, որ սկսանք, ասի երրորդ շաբաթնիս է, կարեւոր նիւթ մըն է, հաւատքի կեանքին արմատները աստեղէն կու գան եւ եթէ պիտի կարենանք մենք որեւէ մէկ կերպով ապրիլ այդ կեանքը, որ Յիսուս խոստացաւ, պէտք է հասկնանք այս ճշմարտութիւնները, որպէսզի կարենանք յաղթահարել ամէն տեսակ յարձակումներու, դժուարութիւններու, որ մեր վրայ կու գան, եւ ինչպէս առաջին մեր սերտողութեան մէջ խօսեցանք հին մարդուն եւ նոր մարդուն մասին, այո, Քրիստոսով նոր մարդը պէտք է իշխէ, բայց տեսանք թէ հին մարդը միշտ գլուխը կը վերցնէ եւ մեզի փորձէ ետ տանիլ ուր տեղէն որ եկանք, փրկուելէն առաջ։ Անկէ վերջ անցեալ չորեքշաբթի խօսեցանք մեր դիրքին եւ մեր վիճակին մասին, եւ ըսինք ինչ է մեր դիրքը Քրիստոսի մէջ, որ մենք Քրիստոսով խաղաղութիւն ունինք, Աստուծոյ ժառանգորդն ենք, յաղթող ենք, Աստուծոյ զաւակներն ենք, կնքուած ենք, այս բոլորը ըսինք, բայց վերջաւորութեան մէջտեղ եկաւ, որ այո, մեր դիրքը այս պէտք է ըլլայ Քրիստոսի մէջ, բայց մեր վիճակը նոյնը չըլլար մեր դիրքին հետ կապուած, ինչ որ պէտք է ըլլայ։ Եւ մեր պայքարը միշտ ան է, որ մեր վիճակը փոխուի մեր դիրքին, որ պէտք է ունենանք Քրիստոսի հետ։ Եւ մեր վիճակը կը փոխուի շատ անգամ մեր շուրջը պատահածներէն եւ ինչ բաներէ կ'անցնինք, անոնք մեր վրայ կ'ազդեն, եւ պէտք է որ միշտ ղեկը Քրիստոսի յանձնենք, մեր կեանքին ղեկը Քրիստոսի յանձնենք, Քրիստոսով կառավարուինք, որ մեր անձերով չկառավարուինք, մեր հին մարդը իր գլուխը չվերցնէ եւ չիշխէ մեր վրայ։ Հոն կեցանք անցեալ չորեքշաբթի եւ այսօր շարունակութիւնը պիտի ըլլայ առաջին տեսնելու, թէ ինչ է խաչը, խաչեալ կեանք ըսինք, խաչուած կեանք, ինչ է հաւատացեալին խաչը, որովհետեւ Մատթէոս 6-ի մէջ, 16, Մատթէոս 16:24-ի մէջ Յիսուս ըսաւ, Մատթէոս Մատթէոս 16։ Մատթէոս 16:24 կը կարդանք, կ'ըսէ. «Եթէ մէկը իմ ետեւէս կ'ուզէ, ետեւէս կ'ուզէ գալ, թող իր անձը ուրանայ եւ իր խաչը վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ»։ Խաչ մը կայ հոստեղը։ Եթէ Յիսուսի մէկը պիտի հետեւի, խաչ մը կայ։ Կ'ըսէ. «Խաչը թող վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ»։ Այսօր շատերը այս խաչը տարբեր կը մեկնաբանեն, սխալ ընդհանրապէս գաղափարը կ'ըլլայ, որ իմ խաչս իմ հիւանդութիւնս է, միւսը կ'ըսէ իմ խաչս իմ զաւակս է, որ անառակ է, միւսը կ'ըսէ իմ խաչս ամուսինս է, կամ ասպիսի բաներ, որ կը լսենք շատ անգամ, բայց իրականութիւնը անկէ շատ աւելի տարբեր է։ Եթէ պիտի հասկնանք մեր հոգեւոր խաչը ինչ է, պէտք է նայինք ֆիզիքական խաչին եւ խաչին տարած գործը, որ կը գործածուէր Հռոմէական կայսրութեան ժամանակ, այն ատեն շատ աւելի յստակ պիտի ըլլայ, թէ ինչ կը նշանակէ քրիստոնեային խաչը, ինչ է քրիստոնեային խաչը եւ ինչ է անոր նշանակութիւնը հաւատացեալին համար։ Հռոմայեցիները այս խաչի գաղափարը մէջտեղ բերին եւ այս խաչը միայն կը գործածուէր հռոմայեցիներուն թշնամիներուն համար, եւ հռոմայեցի մը չէր խաչուեր։ Եւ ի՞նչ էր նպատակը այս խաչին։ Խաչին նպատակը ամչցնել էր մէկումը։ Մէկումը, որ կ'ուզէին նախատել, վերջին ծայր, այսինքն անարգել, այս խաչի մահը կը դատապարտէին, այս խաչով կը մեռցնէին։ Երբ որ մէկը պիտի խաչուէր, իրեն կը մերկացնէին բոլորովին եւ խաչին վրայ կախէին, որ ամէն մարդ տեսնէ իրեն։ Այսինքն, ոչ մէկ ինչ է բառը, Wow, բոլորովին միտքէս փախաւ։ Ինչ որ, այսինքն, դուն բան մը չունիս պահուած։ Ամէն բան մէջտեղ, ամէն մարդու առջեւ ամօթալի վիճակը, եւ կ'ուզէք Սաղմոս 22:6-էն 13-ը կարդաք, ասիկա կը յստականայ հոն, Սաղմոսի մէջ կը բացատրուի, անշուշտ այս Սաղմոսները մարգարէական Սաղմոսներ են, որ Յիսուսի խաչելութեան մասին, Յիսուսի չարչարանքներուն մասին կը խօսին։ Եւ երկրորդ նպատակը անշուշտ, առաջինը ամօթի մատնել մէկու մը, եւ երկրորդը մեռցնել էր, մէկու մը մեռցնել։ Եւ այս մահը, դժբախտաբար այն է, որ ամենագէշ մահն էր, որովհետեւ մէկը կամաց-կամաց կը մեռնի, մէկ անգամէն չի մեռնիր խաչուող անձ մը, եւ երկար տեւող մահ մըն է ասիկա, որ ժամանակ կ'առնէ մէկու մը մեռնիլ։ Եւ ասոր մասին ալ կը կարդանք Սաղմոս 22:14-էն 17-ը։ Ուրեմն, երկու նպատակները խաչին ի՞նչ են։ Ամօթը մէջտեղ բերել եւ մեռցնել։ Եւ հիմա աս երկու նիւթերը դարձնենք հոգեւոր նշանակութեան եւ պիտի հասկնանք, թէ ինչ կը նշանակէ խաչը եւ հաւատացեալին խաչը ինչ է, շատ աւելի յստակ պիտի ըլլայ։ Երբ որ կ'ըսէ խաչը ելէ, Քրիստոսի համար խաչը ելայ, կ'ըսէ խաչը առէք, ետեւէս եկէք, անշուշտ Քրիստոս չի խօսիր, որ տախտակէ խաչը մեր վրայ շալկենք, ամէն տեղ պտտինք, ինչպէս շատեր կը հասկնան այնպէս։ Ես կը յիշեմ առաջին անգամ, որ Հայաստան գացի 93-ին, կին մը տեսայ, որ խոշոր փայտէ խաչ մը ուսին առած եկեղեցի եկեր էր։ Եւ ատով կը պտտէր, ուր որ կ'երթար։ Ինչ իրեն պիտի օգնէր ատի, չեմ գիտեր, բայց սխալ հասկացողութիւն, շատ ուրիշներ ալ տեսած ենք այդպէս, թերեւս լսած ենք։ Երբեք կապ չունի անոր հետ, ոչ ալ խաչին վրայ ելել խաչուիլը, որովհետեւ Աստուած պիտի չուզէր, որ մէկերնիս խաչին վրայ խաչուէինք, ինչպէս Յիսուս խաչուեցաւ։ Բայց նշանակութիւնը խաչին մեզի երկու բան կ'ընէ։ Առաջին, մեր ամօթը կը ցուցնէ, մեր ամօթը կը ցուցնէ։ Եւ ասոր մասին կը կարդանք Եբրայեցիի մէջ առաջին տեղը, որ ինչպէս Քրիստոսի ամօթին կ'ըսէ, մենք մասնակից կը դառնանք, երբ որ Քրիստոսի հետ մենք մեզի կը նոյնացնենք, այսինքն Քրիստոսի հետ խաչ ելանք, կ'ըսենք, ինչ որ Քրիստոսի պատահեցաւ, մեզի, մեր վրայ կ'առնենք եւ 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Ուրեմն եկէք իրեն ելլենք բանակէն դուրս, մեր վրայ առնելով անոր նախատինքը»։ Բանակէն դուրսը այն է, որ եթէ մէկը պիտի մեռցուէր, պէտք է դուրս ելլէր։ Բանակէն դուրս կ'ընէին այդ բոլոր բաները։ Եւ նախատինքը, անոր նախատինքը մեր վրայ առնենք, կ'ըսէ, reproach անգլերէնով կ'ըսէ, reproach։ Անոր նախատինքը մեր վրայ կ'առնենք, ինչ որ Յիսուս վրայ, Յիսուսի պատահեցաւ խաչին վրայ, իրեն մերկացուցին եւ խաչեցին, այդ ամօթը, որ Յիսուս մեր տեղը առաւ, երբ որ Յիսուսի հետ կը նոյնանանք, մենք ալ նոյն այդ ամօթը կը զգանք։ Եւ Գաղատացիս 5:11-ի մէջ, Գաղատացիս 5:11, կ'ըսէ. «Սակայն, եղբայրներ, եթէ ես տակաւին թլփատութիւն քարոզեմ, ալ ինչո՞ւ կը հալածուիմ, ուրեմն խաչին գայթակղութիւնը խափանուած է»։ Հոս կը խօսի հալածուելու մասին, եւ եթէ մենք Քրիստոսի հետեւորդներն ենք, եթէ խաչերնիս առած ենք, Յիսուսի ետեւէն կ'երթանք, այս կը նշանակէ, թէ մեզի ալ հալածանք կայ, մեզի ալ ամօթի ձգել կայ, եւ այս է, որ խաչը կը ներկայացնէ, ինչպէս Յիսուս մէջէն անցաւ ֆիզիքապէս, մենք անոր մէջէն կ'անցնինք Յիսուսի հետ նոյնանալով, Յիսուսի հետեւելով։ Յետոյ մահուան մասին, երկրորդ նշանակութիւնը խաչին մահ է, ըսինք, որ մահ կը ներկայացնէ, մէկը կը խաչուէր, որպէսզի մեռնէր, եւ ինչ բաներու Քրիստոսի հետեւողը ինչ բաներով կը մեռնի, առաջին, Մարկոս 8:34, Մարկոս 8:34, կ'ըսէ. «Ով որ կ'ուզէ իմ ետեւէս գայ, թող իր անձը ուրանայ եւ իր խաչը վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ»։ Ի՞նչ բանն է, որ առաջին պէտք է մեռնի։ Մեր անձը, եսը, մեր եսը պէտք է մեռնի։ Եւ մեր եսը հին մարդուն ամենազօրաւոր զէնքն է։ Եւ մինչեւ որ եսը չի մեռնի, մենք չենք կրնար Քրիստոսի ետեւէն երթալ, Քրիստոսի հետեւորդ ըլլալ։ Մեր եսը, առաջին։ Երկրորդ, ի՞նչ բաներէն ուրիշ պէտք է ազատուինք, մեր մէջը պէտք է մեռնի, Մարկոս 10:21-էն 22։ Յիսուս անոր նայելով սիրեց զանիկա ու ըսաւ անոր. «Մէկ բան պակաս է քեզի, գնա ունեցածդ ծախէ, տուր աղքատներուն ու երկինքը գանձ պիտի ունենաս, եւ խաչը վերցուր ու եկուր ետեւէս»։ Անիկա այս խօսքին համար խոժոռելով տրտմած գնաց, վասն զի շատ ստացուածք ունէր։ Ի՞նչ բանի հոս կ'ըսէ պէտք է մեռնինք։ Մեր հարստութեան։ Այս երիտասարդին պատմութիւնը գիտենք, հարուստ երիտասարդը եկաւ Յիսուսի ըսաւ. «Ի՞նչ պէտք է ընեմ։ Ես կ'ուզեմ քեզ հետեւիլ, ի՞նչ պէտք է ընեմ»։ Յիսուս շատ լաւ գիտէր այս երիտասարդին դժուարութիւնը, որովհետեւ ըսաւ, «Ամէն օրէնքները կը պահեմ», ըսաւ, բայց բան մը կար իր սրտին մէջ, որ Յիսուս մատը ատոր վրայ որ դրաւ, այս երիտասարդը ետ գնաց, չուզեց Յիսուսի հետեւիլ։ Ան ալ իր հարստութիւնն էր։ Շատ կապուած էր իր հարստութեան եւ չկրցաւ զատուիլ իր հարստութենէն եւ ատոր համար չկրցաւ երկինքի թագաւորութիւնը մտնել։ Երրորդ, Մատթէոս 10:37-էն 38-ը, ի՞նչ բանի պէտք է մեռնիլ, ասիկա շատերուն համար շատ դժուար է եւ չեն կրնար հասկնալ եւ ընդունիլ, կ'ըսէ. «Ան որ իր հայրը կամ մայրը ինծմէ աւելի կը սիրէ, ինծի արժանի չէ, եւ ան որ տղան կամ աղջիկը ինծմէ աւելի կը սիրէ, ինծի արժանի չէ։ Ան որ իր խաչը չառներ ու իմ ետեւէս գար, ինծի արժանի չէ»։ Ուշադրութիւն ըրիք, քիչ առաջ հարստութեան մասին, երբ որ խօսեցաւ Յիսուս, ետեւէն խաչի մասին խօսեցաւ, խաչը առնէ ու ետեւէս գայ։ Հոս նորէն կ'ըսէ, ան որ իր մայրը, հայրը, մայրը, զաւակները ինծմէ աւելի կը սիրէ, ինծի արժանի չէ, կ'ըսէ, եւ ետեւէն նորէն կ'ըսէ, խաչը առնէ ու իմ ետեւէս գայ։ Այսինքն, խաչին հետ կապուած հոս կը տեսնենք մահը, մեռցնել այն բաները, որ Աստուծմէ առաջ կ'անցնին։ Եւ ինչ որ ըսինք մինչեւ հիմա, բոլորն ալ մեր աստուածները կրնան դառնալ, եւ երբ որ բան մը Աստուծոյ տեղը կ'առնէ, ատիկա մեղք է եւ Աստուծոյ արժանի, Աստուծոյ առջեւ չի կրնար կենալ, որովհետեւ Աստուած սուրբ է եւ չենք կրնար Աստուծոյ արժանալ։ Առաջինը ըսինք մեր անձը, մեր անձը, եթէ մեր Աստուածը դարձնենք, մեր եսը, չենք կրնար Աստուծոյ ճամբու մէջ քալել, Յիսուսի հետեւիլ, եւ մեր հարստութիւնը, հիմա հոս կ'ըսէ ընտանիքը։ Ընտանիքն ալ, այո, պիտի սիրենք, այո, մեր պարտականութիւնն է մեր ընտանիքին լաւ հոգ տանիլ, բայց եթէ մեր ընտանիքին անդամներէն մէկը Աստուծոյ տեղը կ'առնէ, անոր աւելի տեղ կու տանք, քան թէ Աստուծոյ մեր կեանքերէն ներս, ըլլայ ատոր աւելի սիրելով կամ թէ ըլլայ ատոր կամքը կատարելով, ինչ որ է, այն բանը, որ Աստուծոյ տեղը կ'առնէ, անիկա մեղք է եւ պէտք է մեռնի, կ'ըսէ։ Անկէ վերջը կը կարդանք չորրորդ բանը, որ պէտք է մեռնի, որ խաչին հետ կապուած է, Գաղատացիս Գաղատացիս 6:14։ Կ'ըսէ. «Բայց ես քաւ լիցի որ պարծենամ, հապա միայն մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին խաչովը, որով աշխարհ ինծի խաչը ելած է, ես ալ աշխարհին»։ Նորէն կը տեսնենք խաչը, խաչը կը շեշտուի այստեղը, ըսինք թէ խաչը մահ կը նշանակէ, ուրեմն աշխարհ ինձ համար մեռած է, կ'ըսէ։ Աշխարհ ինձ համար մեռած է, եթէ աշխարհ մեռած է ինձի, ես աշխարհի ձեւերուն, կերպարանքներուն ետեւէն չեմ երթար։ Անոնցմէ ձերբազատուած եմ։ Եւ հինգերորդը, Ղուկաս 14:33-ի մէջ, ասիկա կարծեմ թէ կ'ամբողջացնէ մեր բոլոր ըսածները եւ վրան կնիքը կը դնէ, 14:33, կ'ըսէ. «Ահա այսպէս ալ ձեր մէջէն ամէն մէկը, եթէ իր բոլոր ստացուածքէն ետ չկենայ, չի կրնար իմ աշակերտս ըլլալ»։ Բոլոր, կ'ըսէ, բոլոր ունեցածներս, հարստութիւն, ինչ որ ունինք, եթէ անիկա մեզի կը գրաւէ, անիկա մեր վրայ կ'իշխէ, մենք ըսել է թէ չենք կրնար Քրիստոսի աշակերտ ըլլալ։ Հիմա կարծեմ թէ աւելի հասկցանք ինչու կ'ըսէ Յիսուս. «Խաչդ առ, իմ ետեւէս եկուր»։ Եթէ խաչը կայ, մեռնիլ մը կայ, մեռնիլ այս բոլորին, եւ ամօթ մը կայ, չարչարուիլ մը կայ, որ խաչին հետ կապուած է։ Եթէ Քրիստոսի աշակերտն ես, քեզի պիտի նախատեն, քեզի պիտի հալածեն, եւ ասոնք բոլորը խաչին մէկ մասն են։ Հիմա այս բոլորը որ ըսինք, աշակերտ ըլլալու գինն են, օքէյ, ոչ թէ փրկութեան։ Եթէ փրկութեան գինը ըլլային, ամէն մարդ ասիկա որ ընէր, պիտի փրկուէր, բայց հարցը ան է որ մէկը չի կրնար այս բոլորը ընել։ Եթէ մէկը կարենար, օրէնքը կատարողները, Հին Կտակարանի մէջ Յիսուս պիտի ըսէր որ օրէնքը կատարեցէք, կը վերջանայ։ Ըսաւ, օրէնքը չէք կրնար, Հռոմայեցիին մէջ ալ շատ կը կարդանք, օրէնքով մէկը չի կրնար արդարանալ, որովհետեւ օրէնքը անկարելի է որ ամբողջութեամբ կատարել, բայց շնորհքի շրջանի մէջ մենք Սուրբ Հոգիին օգնութեամբ կրնանք այս բաները ընել եւ անշուշտ եթէ Քրիստոսի ներողամտութիւնը չըլլայ մեր վրայ, մենք անկարելի է որ Աստուծոյ առջեւ կայնենք, որովհետեւ աշակերտները, երբ որ Յիսուս կը բացատրէր այս բաները իրենց, ըսին. «Այն ատեն ո՞վ կրնայ երկինք երթալ», ըսին, անկարելի բան մըն է։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Մարդոց համար անկարելի է, բայց Աստուծոյ համար կարելի է», որ Աստուած այդ բանը խորհած էր եւ միջոցը գտած, տուած էր մարդ արարածին, որ Յիսուս պիտի ըլլար այդ հաշտեցնող անձը եւ այդ բանը կարելի դարձնողը, որ մարդիկ կարենան Աստուծոյ թագաւորութիւնը մտնել։ Այս կը նշանակէ խաչ առնել եւ Քրիստոսի ետեւէն երթալ։ Ամէն մէկ քրիստոնեայ իր ընտրութիւնը պէտք է ընէ։ Մարկոս 8:35 համարը մեզի երկու ընտրութիւն կու տայ։ Մատթէոս 8:35, կ'ըսէ, 34-ն ալ կարդանք. «Ով որ կ'ուզէ իմ ետեւէս գալ, թող իր անձը ուրանայ եւ իր խաչը վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ»։ Անկէ վերջը 35-ն ալ կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Վասն զի ով որ կ'ուզէ իր անձը ապրեցնել, պիտի կորսնցնէ զանիկա, եւ ով որ ինծի ու աւետարանին համար իր անձը կը կորսնցնէ, պիտի ապրեցնէ զանիկա»։ Ո՞ր մէկն է կ'ուզենք։ Կրնանք մեր կեանքերը ազատել, ապրեցնել, բայց կրնանք կորսուիլ։ Կրնանք կորսնցնել մեր կեանքերը Քրիստոսի մէջ, այսինքն մեր հին մարդը կորսնցնել եւ ալ աւելի կեանքը գտնել Քրիստոսի մէջ։ Ուրեմն մեզի կ'իյնայ թէ ինչպիսի կեանք մը պիտի ապրինք, ո՞րն է մեր զատածը, ատիկա պիտի որոշէ թէ ինչ կեանք պիտի ունենանք։ Չմոռնանք որ այս սերտողութիւններուն սկիզբէն միշտ ամէն անգամ նոյն համարը որ կը կրկնուի այն է. «Ես եկայ որ կեանք ունենաք եւ ալ աւելի կեանք ունենաք»։ Քրիստոս կ'ուզէ մեզի այդ ալ աւելի կեանքը վայելել տալ։ Եւ ատիկա ընելու համար պէտք է մեր կեանքը կորսնցնենք, մեր եսը, մեր հին մարդը մեր մէջէն պէտք է կորսուի։ Հիմա պիտի անցնինք հաւատացեալին խաչելութեան, որ քիչ մը բարդ նիւթ մըն է, բայց պիտի փորձեմ կարելիս ընել, որ ամենապարզ ձեւով բացատրել։ Հիմա Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ մենք մեռած ենք։ Մենք մեռած ենք եւ խաչուած ենք Քրիստոսի հետ։ Եւ անոր համար Յիսուս կը պատուիրէ, կ'ըսէ. «Խաչերնիդ առէք եւ իմ ետեւէս եկէք»։ Հիմա ինչպէ՞ս կրնանք այս մէկը ընել։ Մեռնիլ մը կայ, խաչուիլ մը կայ, եւ աս խաչուիլը ինչպէ՞ս կը պատահի։ Recording in progress. Ինչպէ՞ս կրնանք խաչուիլը մեր կեանքերու մէջ իրականութիւն դարձնել։ Ասոր մասին է, որ քիչ մը պիտի խօսիմ։ Բունը Քրիստոսն էր, որ խաչուեցաւ, բայց հիմա ես կ'ուզեմ Քրիստոսի հետ խաչ ելլել։ Ի՞նչ կրնամ ընել, ինչպէ՞ս պիտի այդ մէկը իրականանայ իմ կեանքիս մէջը։ Ատի ընելու համար պէտք է անդրադառնանք նախ, հասկնանք, թէ մեր դիրքը ինչ է Քրիստոսի մէջ, որ բացատրեցի, ինչ ըսել է խաչուած ըլլալ։ Եթէ չենք հասկնար այս մէկը, դժուար պիտի ըլլայ խաչուած կեանքը ապրիլ։ Աստուծոյ պատուէրը, որ հոս կու տայ մեզի, խաչ առնել, Յիսուսի ետեւէն երթալ, ատիկա շատ դժուար պիտի ըլլայ։ Եւ պիտի չկրնանք երբեք վայելել այն կեանքը, որ Յիսուս կ'ուզէ, որ մենք շահինք։ Ուրեմն, առաջին, եթէ պիտի լաւ հասկնանք այս մէկը, պէտք է երթանք Հռոմայեցիս 6-րդ գլուխը, ուր ասոր բացատրութիւնը կայ, եւ կարեւոր մի քանի պատկերներ հոս մեզի կը ներկայացուին, որ եթէ հասկնանք, շատ աւելի կը դիւրինայ ապրիլը։ 6:3-ի մէջը, Հռոմայեցիս 6:3 կ'ըսէ. «Չէ՞ք գիտեր թէ մենք, որ Յիսուս Քրիստոսով մկրտուեցանք, անոր մահուանը մկրտուեցանք»։ Հիմա հոս է շուարելիք մասը։ Չէք գիտեր, կ'ըսէ։ Չէք գիտեր, Պօղոս առաքեալը։ Պատասխանը շատերուն համար պիտի ըլլայ ոչ է, չենք գիտեր։ Եւ ատոր համար է, որ մարդիկ չեն կրնար այս կեանքը վայելել, ալ աւելի կեանքը, որ Քրիստոս խոստացաւ։ Բացատրութիւնը, եթէ կ'ուզենք հասկնալ, պիտի շարունակութեան մէջ տեսնենք, 4-րդ եւ 5-րդ համարին մէջ կը տեսնենք, կ'ըսէ. «Անոր հետ թաղուեցանք մկրտութիւնով մահուան համար, որպէսզի ինչպէս Քրիստոս Հօրը փառքովը յարութիւն առաւ մեռելներէն, այնպէս ալ մենք կեանքի նորոգութեան մէջ պտըտինք։ Վասնզի եթէ մենք տնկալից եղանք անոր մահուանը նմանութիւնովը, նաեւ անոր յարութեանը նմանութիւնովն ալ կցորդ պիտի ըլլանք»։ Ի՞նչ կը փորձէ բացատրել այստեղը։ Հոստեղը մկրտութեան մասին խօսեցաւ։ Ուրեմն, մկրտութիւնը պատկերն է Քրիստոսի մեռնելուն եւ յարութիւն առնելուն։ Եւ երբ որ մէկը կը մկրտուի, այդ կը նշանակէ, երբ որ ջուրի մէջ կը մտնէ, այդ կը նշանակէ, որ Քրիստոսի հետ թաղուեցաւ, ինչպէս 4-րդ համարը կ'ըսէ, եւ անկէ վերջը Քրիստոսի պէս բառը կը գործածէ, Քրիստոսի նման, հաղորդակից ըլլալ, այդ բոլոր բառերը որ գործածէ, ըսել է թէ երբ որ մէկը կը մկրտուի, այդ վիճակէն կ'անցնի, ինչ որ Քրիստոս անցաւ, եւ այս մկրտութիւնը ձեւով մը նշանն է մեր խաչուած կեանք ապրելուն։ Քրիստոս մեռաւ, մենք մեզի կը մեռնինք, մենք մեզի համար կը մեռնինք, այլեւս մենք չենք որ կ'ապրինք, երբ որ յարութիւն կ'առնենք, մենք չէ որ մենք մեզի կրնանք յարութիւն առնել տալ, մեզի ուրիշ բան մը, ուժ մը պէտք է յարութիւն տայ, ինչ որ Քրիստոսի յարութիւն տուաւ, եւ քիչ վերջ աւելի պիտի բացատրեմ։ Եւ ըսել է, թէ այլեւս նոյն մարդը չէ, որ ջուրէն դուրս կ'ելլէ։ Յարութիւն առած մարդը նոյն մարդը չէ։ Տարբեր անձ մըն է, որ դուրս ելաւ։ Քրիստոս, երբ որ յարութիւն առաւ, ատկէ վերջը կը տեսնենք, որ փառաւորուած մարմինը իշխեց, փառաւորուած մարմինը առաւ։ Recording in progress. Առաջին Կորինթացիս 10:2, կ'ըսէ. «Եւ ամէնքն ալ Մովսէսով մկրտուեցան ամպին ու ծովուն մէջ»։ Հոս նորէն պատկեր մը կը գործածուի մեզի համար, որ կը ցուցնէ, թէ Հին Կտակարանի մէջ այս բանը, որ պատահեցաւ, Իսրայէլի ժողովուրդը Կարմիր ծովէն անցաւ, այդ նշանակութիւնը նոյնն է մկրտութեան հետ, եւ Իսրայէլի ժողովուրդը Եգիպտոսը ձգեց, մեղքի աշխարհը, Եգիպտոսը աշխարհը կը ներկայացնէ, Եգիպտոսէն դուրս եկաւ Քանանու երկիրը երթալու, Քանանու երկիրը նոր կեանքը կը ցուցնէ։ Ուրեմն, երբ որ մկրտութեան մասին կը խօսինք, մկրտութիւնը կը յիշենք եւ կը մասնակցինք մկրտութեան արարողութեան մը, մէկ բան մեզի յիշել կու տայ, անշուշտ մկրտուողը նախ պէտք է հասկնայ ինչու կը մկրտուի, եւ որ ինքը այլեւս Քրիստոսի հետ կը նոյնանայ, անոր մեռնելովը, ջուրին տակ թաղուելովը եւ դուրս ելլելովը, յարութիւն առնելով, որ այլեւս ինքը նոր կեանք մը ունի, եւ ատիկա իրեն համար վկայութիւն մըն է, որ ինքը այլեւս տրուած է Քրիստոսի հետեւելու։ Բոլորին առջեւ վկայութիւն մը կու տայ, ըսելով, որ ես այլեւս Քրիստոսի հետեւորդ եմ։ Այլեւս իմ allegiance, այսինքն ես որու որ տրուած եմ, անիկա Քրիստոս է, ոչ մարմինս, ոչ աշխարհը, ոչ ալ սատանան, ես անոնց հետ գործ չունիմ այլեւս։ Եթէ աւելի պիտի յստակացնենք այս մկրտութեան հարցը եւ մեռնելուն, թաղուելուն եւ յարութիւն առնելուն հարցը, որ Հռոմայեցիսի մէջ սկսանք հասկնալ հիմա, պիտի ձեզի վայրկեան մը կ'ուզեմ խորհիք բանակի տարազին մասին, զինուորներ որ տարազ կը հագուին։ Երբ որ մէկը կը տեսնենք, որ բանակի տարազ հագած է, այդ մեզի անմիջապէս կ'անդրադարձնէ, որ այդ անձը բանակին կը պատկանի, իր երկրին բանակին կը պատկանի, իր թեւին վրայ իր երկրին դրօշակը կայ եւ իր երկրին անունը կայ։ Կը նշանակէ, որ ինքը այդ երկրին տրուած է, այդ երկրին կը ծառայէ։ Եւ պէտք է հոս ըսել, որ տարազը չէ, որ մէկու մը զինուոր կ'ընէ։ Ինչպէս մկրտութիւնը մէկու մը քրիստոնեայ չ'ըներ։ Նոյն բանն է։ Բայց զինուոր մը առանց իր տարազին նորէն զինուոր է, ինչպէս չմկրտուած մէկը հաւատացեալ է, բայց տարազը որ կը հագուի, տարազով որ կը ներկայանայ, ամէն մարդու յայտնի կ'ընէ, թէ ինքը որուն կը պատկանի, ինչ նպատակի կը ծառայէ։ Եւ մեր մկրտուած ըլլալը եւ մեր մկրտութեան նշանակութիւնը այդ է, բոլորին առջեւ մենք կը վկայենք, որ մենք այլեւս մեռած ենք մեր անձին եւ մեր մէջ ապրողը Քրիստոս ինքն է։ Մենք ջուրէն ելանք յարութեան զօրութիւնովը եւ Քրիստոս է, որ մեր մէջը կ'ապրի։ Շարունակենք Հռոմայեցիսը, որպէսզի աւելի յստականայ այս հարցը մեզի համար։ Հռոմայեցիս 6:6-ը, 6:6 կ'ըսէ. «Այս գիտնանք, թէ մեր հին մարդը անոր հետ խաչուեցաւ, որ մեղաւոր մարմինը փճանայ, որպէսզի ասկէ յետոյ մեղքի չծառայենք»։ Հիմա կը շարունակէ Պօղոս առաքեալը, բացատրելով թէ ինչ կը պատահի մեռնելէն ետք։ Մեռնելէն ետք ինչ կը պատահի։ Շատ գեղեցիկ է, բացատրութիւնը կարծեմ բաւական յստակ է։ Մեր հին մարդը անոր հետ խաչուեցաւ, որ մեղաւոր մարմինը փճանայ, որպէսզի ասկէ յետոյ մեղքի չծառայենք։ Ի՞նչն է որ մեզի մեղքի կը ծառայեցնէ։ Մեր մեղաւոր մարդը, հին մարդը, որ մեր մէջն է։ Եթէ մեռած է այդ մարդը, խաչուած է Քրիստոսի հետ, այլեւս մեռած է, մեր վրայ չի կրնար իշխել։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Ժողովողի մէջ, Ժողովողի 9:5, կ'ըսէ. «Բայց մեռելները բան մը չեն գիտեր»։ Մեռելները բան մը չեն գիտեր։ Մեռելը չի կրնար խորհիլ, մեռելը չի կրնար որոշում առնել, մեռելը չի կրնար խօսիլ, մեռելը բան մը չի գիտեր, մեռելը մեռած է, չեմ գիտեր, ալ ինչպէս ուրիշ կրնաք բացատրել։ Մեռել է, մէկը որ մեռնի, վերջացած է, բան մը, ամէն իր կարողութիւնները կը վերջանան հոն տեղը, մեռելին հետ, մեռնելուն հետ։ Եւ ճիշդ այդ է, որ հոս մեզի կը բացատրէ։ Մէկը որ խաչը կ'ելլէ, իր անձը, իր ամբողջութիւնովը պէտք է մեռնի։ Այլեւս ինքը չի կրնար բան մը ընել, ոչ մէկ կարողութիւն ունի։ Հռոմայեցիս 6:7-ը կը շարունակէ. «Վասն զի ան որ մեղքի մեռած է, մեղքէ արդարացած է, վասն զի ան որ մեղքի մեռած է, մեղքէ արդարացած է»։ Հին մարդը, որ իրեն մեղքի կը տանէր, այլեւս հոն չէ։ Եւ ատոր համար է, որ մեղք չի կրնար գործել, եթէ հին մարդուն տեղի չի տար, մեղք չի կրնար գործել, եւ մեղքը իր վրայ ազդեցութիւն ունի, կ'ըսէ. «Վասն զի ան որ մեղքի մեռած է, մեղքէ արդարացած է»։ Մենք այլեւս մեղքի ազդեցութեան տակ չենք, մեղքէն արդարացած ենք, որովհետեւ Քրիստոսի հետ խաչը ելանք, Քրիստոսի արիւնը, որ թափուեցաւ, մեր մեղքին գինը վճարեց, մեզի կ'արդարացնէ Աստուծոյ առջեւ։ Գաղատացիս 5:24 կ'ըսէ. «Անոնք որ Քրիստոսիններն են, իրենց մարմինը խաչը կը հանեն, բնական կրքերով ու ցանկութիւններով մէկտեղ»։ Կը տեսնենք հոս, շատ յստակ կ'ընէ այս Գաղատացիս համար, կ'ըսէ, այլեւս մեր կիրքերը, մեր ցանկութիւնները չեն, որ մեզ կը կառավարեն, կ'իշխեն, եւ քանի որ մեր կիրքերը եւ ցանկութիւնները Քրիստոսի հետ խաչը ելած են, խաչին վրայ հանած ենք, մեռած է հոն տեղը, այլեւս մեր վրայ չեն կրնար իշխել, մեզի չեն կրնար կառավարել։ Եւ ճիշդ այս պէտք է ըլլայ։ Կ'արդարանանք մենք, եթէ մեր անձերը խաչուած կը մնան։ Ամէն անգամ որ մեր անձերը խաչէն վար կը փորձեն իջնել, մեղքի մէջ կ'իյնանք, որովհետեւ մեղքի, ինչպէս կարդացինք Հռոմայեցիս 6:6-ի մէջը, մեղքի ծառայ է։ Հին մարդը, հին մարդն է, որ մեզի մեղքի կ'առաջնորդէ։ Եւ 9-րդ համարի մէջ, Հռոմայեցիս 6:9-ի մէջը, կը խօսի յարութեան մասին, յարութեան զօրութեան մասին, կ'ըսէ. «Քանզի գիտենք թէ Քրիստոս մեռնելով յարութիւն առած ըլլալով, նորէն չի մեռնիր, ալ մահը անոր վրայ իշխանութիւն չունի»։ Քրիստոս որ մեռաւ, յարութիւն առաւ, այլեւս մէկ հատ ալ չի մեռնիր։ Յաւիտենական կեանքի մասին է որ կը խօսինք։ Երբ որ անձ մը կը մեռնի, այլեւս հին մարդը, որ իրեն մահուան կ'առաջնորդէր, այլեւս մեռած է, երբ որ կը կենդանանայ, յարութիւն կ'առնէ Քրիստոսով, պատկերաբար, եւ վերջը ժամանակին, եթէ Յիսուս չգայ եւ մահանալու ըլլանք, ֆիզիքապէս ալ յարութիւն պիտի առնենք եւ Քրիստոսի փառաւոր մարմինին պէս պիտի ըլլայ մեր մարմինները, բայց անկէ զատ հոս կը խօսի հոգեւոր պատկերը, որ մէկը որ մեռած է, յարութիւն որ կ'առնէ, յարութեան զօրութիւնը իր մէջը ունի։ Եւ ո՞վ Յիսուսի յարութիւն առնել տուաւ։ Ո՞վ էր, ո՞վ է կեանքը, երրորդութեան մէջ կեանքը բերողը ո՞վ է։ Սուրբ Հոգին։ Երբ որ Մարիամ յղացաւ, որմէ յղացաւ։ Սուրբ Հոգիէն յղացած գտնուեցաւ, կ'ըսէ։ Եւ երբ որ Յիսուս մեռաւ, Աստուծոյ Հոգին էր, որ իրեն ետ կենդանացուց։ Եւ Աստուծոյ Հոգին նոյնը մեր մէջը կու գայ, երբ որ մէկը վերստին ծնունդ կ'ունենայ, եւ մենք այլեւս Սուրբ Հոգիին զօրութիւնը, յարութեան զօրութիւնը մեր մէջ ունինք, եւ յարութեան զօրութիւնն է, որ մեզի յաղթութիւն կու տայ մեղքին եւ անոր հետեւանքին, որ մահն է։ Ուրեմն խաչուած պէտք է մնայ հին մարդը, չի կրնար կենդանանալ նորէն, որովհետեւ մենք Քրիստոսի հետ կը մեռնինք եւ յարութիւն կ'առնենք։ Յարութիւն առած մարդը նոր կեանքն է, նոր մարդն է, յարութեան զօրութիւնով կենդանացած մարդն է, եւ առիթ չէ, պէտք չէ տայ հին մարդուն, որ ետ կենդանանայ, որովհետեւ ամէն անգամ որ հին մարդը մեր մէջէն գլուխը կը վերցնէ, մեր կեանքի մէջ մեղքերը կը սկսին տեղ գրաւել։ Եփեսացիս 2:4-էն 5, կ'ըսէ. «Բայց Աստուած, որ մեծ է ողորմութիւնով, իր առատ սիրովը, որով մեզ սիրեց, երբ յանցանքներու մէջ մեռած էինք, մեզ Քրիստոսին հետ կենդանացուց։ Դուք շնորհքով փրկուած էք»։ Աստուած մեզի կենդանացուց, մեզ սիրելուն համար, կ'ըսէ, Քրիստոսով մեզի կենդանացուց։ Կողոսացիս 3:3 շարունակութիւնը կ'ըսէ. «Վասն զի դուք մեռաք ու ձեր կեանքը պահուած է Աստուծոյ քով Քրիստոսին հետ»։ Այն կեանքը, որ մենք կ'ապրինք, եթէ մեռանք, կ'ըսէ, մեր մեղքի բնութիւնը խաչը ելաւ, այլեւս մեր կեանքը Քրիստոսի մէջ է, կ'ըսէ, պահուած է Քրիստոսի մէջ։ Այսինքն, Քրիստոս մեր մէջը կ'ապրի, մենք Քրիստոսի մէջ մէկ ենք, Քրիստոսի հետ մէկ կ'ըլլանք։ Ուրիշ համար մըն ալ այդ մէկը կը բացատրէ։ Ուրեմն, մեր կեանքը քրիստոսավայել, քրիստոսանման կեանք մը կը դառնայ, բայց պէտք է հին մարդը մեռնի։ Ուրիշ ճար չկայ, ուրիշ ճար չկայ այդ ալ աւելի կեանքը ապրելու։ Երկրորդ Կորինթացիս 13:4 կ'ըսէ, որ թէպէտ խաչուեցաւ տկարութիւնով, բայց կենդանի է Աստուծոյ զօրութիւնով, քանզի մենք ալ թէպէտ կը տկարանանք անով, բայց կենդանի պիտի ըլլանք անոր հետ Աստուծոյ զօրութիւնովը ձեր մէջ։ Ո՞րն է Աստուծոյ զօրութիւնը մեր մէջ, եթէ ոչ Սուրբ Հոգին, Աստուծոյ Հոգին, որ մեր մէջը կը բնակի, երբ մենք, եւ այդ Սուրբ Հոգին մենք ստացանք, երբ մենք խոստովանեցանք մեր մեղքերը եւ ընդունեցինք Յիսուս Քրիստոս որպէս մեր Տէր եւ Փրկիչը, եւ ըսինք. «Ասկէ վերջ կ'ուզենք, որ դուն ըլլաս մեր կեանքին Տէրը», այսինքն՝ մեր կեանքին վրայ իշխողը։ Մենք կ'ուզենք քու մէջդ մնալ, մենք կ'ուզենք մեր հին մարդը խաչուած մնայ, որպէսզի դուն ապրիս մեր մէջը քու յարութեան զօրութիւնովդ։ Այս է գաղտնիքը ալ աւելի կեանք ապրելու, այն կեանքը, որ Աստուած մեզի պահած է իր մէջը, որ ամենագեղեցիկ բանն է, որուն համար նաեւ մեզի ստեղծեց։ Եփեսացիս 1:19-էն 20։ Եւ ի՞նչ է իր զօրութեան գերազանց մեծութիւնը հաւատացեալներուս մէջ, իր կարող զօրութեանը գործադրութիւնովը, որ Քրիստոսին վրայ ի գործ դրաւ, երբ զանիկա մեռելներէն յարուցանեց ու նստեցուց իր աջ կողմը երկինքի մէջ։ Յարութեան զօրութիւնը մեզի կ'ընէ թագաւորներու թագաւորին զաւակը։ Քրիստոսի հետ յարուցանեց եւ նստեցուց իր աջ կողմը։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ. «Ինծի հետ իմ գահիս վրայ պիտի նստիք, եթէ հաւատարիմ մնաք մինչեւ վերջ, եթէ ինծի հետ քալէք, եթէ խաչերնիդ առնէք ու իմ ետեւէս գաք, օր մը ձեզի պիտի նստեցնեմ իմ գահիս վրայ»։ Եւ մենք պէտք է հասկնանք այս ճշմարտութիւնը, որ մենք եթէ Քրիստոսի հետ մեռած ենք, եթէ խաչը առած ենք եւ Քրիստոսի ետեւէն կ'երթանք, մեզի կը սպասէ գահ մը, մեզի կը սպասէ փառք մը, եւ Աստուած անշուշտ ատիկա ապագային խոստացած է, բայց այս երկրի վրայ արդէն մենք կրնանք այդ փառքը վայելել, երբ կը հնազանդինք Քրիստոսի եւ կ'արտօնենք, որ Քրիստոս ապրի մեր մէջը, Քրիստոս իշխէ մեր կեանքերուն մէջը։ Մեր հին մարդը Քրիստոսի հետ խաչուեցաւ խաչին վրայ, եւ Քրիստոսով մենք այլեւս նոր կեանք ունինք։ Եւ այս է գաղտնիքը, որ մենք կրնանք այդ ալ աւելի կեանքը ապրիլ։ Տէրը կամի, գալ չորեքշաբթի պիտի շարունակեմ եւ տեսնենք ինչպէս գործնականապէս կրնանք այս ճշմարտութիւնը ապրիլ, որ շատ կարեւոր է։ Միշտ, երբ որ ձեզի բան մը կ'ըսեմ, ըրէք կամ մի ընէք, պէտք է ընենք կամ պէտք չէ ընենք, ինչ որ Տէրը մեզի կը պատուիրէ, կ'ուզեմ նաեւ գործնական քայլեր տալ, որպէսզի կարենանք գործնականի անցնել։ Եւ Տէրը կամի, գալ չորեքշաբթի պիտի ունենանք այդ մէկը, անկէ վերջը Ծնունդ եւ Նոր տարի կու գայ, դադար պիտի առնենք, վերջը Տէրը կամի նորէն կը շարունակենք։ Կը յուսամ գալ չորեքշաբթի կը վերջացնենք այս մէկը։ Բայց ուրախ լուր այն է, որ թագաւորներու զաւակ ենք։ Թագաւորի զաւակ ենք եւ մենք պիտի թագաւորենք Քրիստոսի հետ, եւ Քրիստոս մեզի կը պատրաստէ այդ թագաւորութեան համար։ Յանձնուինք իրեն, նուիրուինք իրեն եւ հետեւինք իրեն մեր ամբողջ էութեամբ, եւ Տէրը մեզի պիտի վարձատրէ առատապէս։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։